ตัวอย่างนะฮะดิบางบอกตอนเป็นเส้นหาดารอบในตรงนี้บอกเตียนของเครียสในจับกyang kabang mabarok pa jaga sonan bagay naitong dinner karpo hay jahar barok chamra na gumai na tumra koita samay aise uita rudra na aite arambo ay aise mazra laga yang na hade tabok barok karpo aram na ibarok bahay ni karpo hay tong mo kya kasang sa koy mane kasang sa suka barok na hadi ko kalis tong jo tao pan aram na barok tini oh ban bayar jatuh pungkaham kakayo na jatuh kaham kereng tong baynya hanai ang bahaynya kaham kereng tonggo bayar bahay matong ang tini hopung thojagya narok ano thojagya haike dano mokol loktom jani ungkui tong baikya thojayan bagai mokol lok jak sai tong kana he tini hopung tholailia jeng kami kaisa jon bagai himalaya sini kamio borok sakara khoroksa langma chokha belai afsos bini langma chokma jeng joto palkhe kami borok kuthumlai merek laikha para kaisa aboni bagai tini hopung thulailia ke o asiri siri o ang tong sak tong thogyangai sori tong thogyangai yang school matokhe isa nobar sawai tong phaikya bayrok nai tong di soya karai narok nugnai beskang ni je dio sayang tahu mobile tamu ayangan bekeras sayang tahu tam bara phailaisin nara asiri siri ase Yang la tote se pi yang la tote mangke se ros ke sate biang phailai hino yang la tote se o ke pungo wati pa ya ini oh yang dina sa asiri siri no basa lai khala se morning work de khlai rai uko tos bai yang la tote yang na de abrok bahai no hopung thojagya mokol dumre moreng tong baikya ma tholaya dini hopong ke jotono merek laijak mia harawati kisa phai rekha wati phai pro pa marung suka mia nobar he kobantei nokhala tanglai man sida kobantei biri sima waise nok bisingo se kala tekro bisima thanglai se waise na जों tabok hayang pukhiri bakhak aroman kisa nailai arom nai rok phai tongo tabok phono gana arop na phainai no bontike phai tongbo naidi asiri siri tini mukturi thanglailia kami borok thuijakna bagai iya kurinya hanya hai nogui mano khanate khorok sai ka hopung thuya sibara porong phaikya borjan baro muya morek layo hopung thujaya koi jaben kaka mas paisini na dorum okhoni dorben eto sokal sokal thanda lagdo na aram nai rok phaijak ko ora adai tarang thanai asiri siri aram na phaijak tabuk sung bana phailaijak aram nai rok na naine ne jal samaj aka sok phaijak ayah kas kalai khamo aram nai rok sok phaijak borong na tabung nailai nai bolong bolong ma phayo ban kotoma ban kinar sung sok paikya i ko ban na sidi ko ban kinar sok paijak tabo phunung nayango arom nai rong naidi na hane mia horni thojagya murumui tongkhai ko kasangjak mani wati biki samanja khaba mia horo kisa wati phekya ei ko na hade aram nai rok sok paijak tabuk jal solai nai kal ka je aram lag abo sini ban kotor teirani thangka abo ekdom sak soya ban tongmani ang masing joitro mas teiran ka ito yang nahari
bang faktor ben besen hada aram nai ni borok tiya nong kreas khonai chabuk yang kabang ma borok phaja karas sonan bagai naitong dinar karpu haide har borok আরে রাতের থেকে আমরা না ঘুমাইছে না তোমরা কয়টার সময় আইছে ওইটা রুদ্র না আইতে আরম্ভ হয়ে আইছে মাছ ধরা লাগা ইয়াং না হারে tabuk borok karfu aram na ibarok bahini karfu haing tong macha kasang sa koi mane kasang sa suka borok na hari ko kelis tong jo to phan aram na borok tini o ban ani saya kora bob tom arai kanin jaga ban abo rat ke belai kena kotoma nai di tab ketiran kha watei phaya kana abo tei lomui thang piroi hi pura area kotoma tei hen dil nai thong tong wa he kechung ei tong sengara gi serai pro tei yok jang nai khela rok lai kha hai jal soton lai jang lai yo borok bai no han dei no soton lai kana hadi han dei lai ja jal somane yang kami simi sawoi ansur jara sapai lekha tabuk ganau sapai ke aram nani jaga ama ahan jetoreng tarang bahar tang basu jaga ke sebang pai ke bahar lagi ta pa toreng tarang bahar bai ke nah hadi tarang tarang tam sẽ thang tổng hấp bố देखली कोटला से होते हैं kasala tor mas na hari apa lagi bu finally jal sabai ke tabuk seng nogo thang tongka ji aram nai rom tongka pa ban abo sab bostare rekho border khe ban baina ni wati jara kha bai hone bostare rekha oi theda ha nung ba sokom ma haing to khable sokom ma hai ba hora thuzai ani sida tong samalia aroma ja kisa phaimani kalaiti sida soko ka mukti phaiso ko tuk tong malia arom nai romi tongkha seng nogo thanglai ka ei kotai masa na hade abo banaso sotup kamo tai kisan bagi tuya sogoi kamo ase ke thona musung ka kon hopung thuza gi ka ba thona musung sinai mlei oma ang himna sudu phan kari kha ase ke thona musung kha ma ko lokha nai ne ke keseng kaham hai phiaba belai ke thona musung tongo